again, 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 again. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi pełni. Życzmy Państwu przyjemnej podróży. Passenger train SK1 to Kraków Airport via Kraków Warsaw, Kraków Branowice, Kraków Bromówka, Kraków Zakrytki, Kraków Olszanica. is departing for track 2, platform 3. Nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzmy Państwu przyjemnej podróży. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzmy Państwu przyjemnej podróży. Przyspieszony pociąg Regio K3 do stacji Katowice przez stację Kraków Warsaw, Zabierzów, Krzeszowice, Trzebinę, Jaworzno-Szczekowa odjedzie z progu pierwszego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzmy Państwu przyjemnej podróży. Przyspieszony pociąg Regio
Pociąg Intercity Smog Balec. Pociąg Intercity Błotnia do stacji Bielsko-Biała Górna przez stację Chrzanów-Śródmieście, Oświęcim, Czechowice-Dziedzice stoi na torze 9 przy peronie 1. Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:08. Pociąg Rydzyk ze stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor 5 przy peronie 2. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Przyjemnie. Wjedzie na tor 10 przy peronie 2. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 18:09. Przyjemnej podróży. Ze stacji Kielce-Główne planowy przyjazd o godzinie 12:30 przyjedzie z opóźnieniem liczba rynek kopalni do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łopsów, Kraków Bronowice, Kraków Domówka, Kraków Zamyki, Kraków Olszanica wjedzie na tor 2 przy peronie 3. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi drogi. Planowy jest pociągu o godzinie 12:36. Szarek Kopalni, Kraków Airport, Kraków Łopsów, Kraków Bronowice, Kraków Domówka, Kraków Zamyki. Pociąg pasażerowy Małopolski SK2 do stacji Mnichów przez stację Kraków Batowice, Zastów, Baranówka, Kraków Zachodni, Kraków Olszanica, odjedzie z toru 2 przy peronie 3. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Passenger train SK1 to Krakow Airport via Kraków Centralna stoi na torze 12 przy peronie 5. Wagony o numerach 7, 6, 5 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 4, 3 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 2, 1 znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie 12:54.
Opóźniony pociąg Kraków K5 Kubałówka ze stacji Zakopane. Planowy przyjazd o godzinie 12:36. Wjedzie na tor 4 przy peronie 4. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność. Przez stację Kraków-Łodzów, Kraków-Różnice do stacji Zakopane, przez stację Kraków-Łagiewnik, Skalina, Raciszów, Lęcze, Kalwaria Zebrzydowska, Lanskoroda, odjedzie z toru 9 przy peronie 1. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. O godzinie 12:35 wjedzie na tor 3 przy peronie 2. Wagony o numerach 19, 18, 17 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 16, 15, 14 znajdują się w środku składu. Informujemy, że w trosce o Państwa bezpieczeństwo teren dworca i peronów jest monitorowany i patrolowany przez funkcjonariuszy Policji, Straży Ochrony Kolei lub Ochrony Dworca. Kraków-Płaszów przez stację Kraków-Brzegówki, Kraków-Zabłodzie wjedzie na tor 5 przy peronie 2. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:02. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SK2 do stacji Oświęcim przez stację Kraków-Zabłodzie, Kraków-Bonarka, Kraków-Łagiewnik, Kraków-Stoszowice, peronie 1. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:12. Opole Główne, Wrocław Główny, Leszno, Poznań Główny stoi na torze 3 przy peronie 2. Wagony o numerach 19, 18, 17 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 16, 15, 14 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 13, 12, 11 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14. Planowy odjazd pociągu o godzinie 12:40. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SK1 ze stacji Wieliczka Rynek Kopalnia do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków-Łodzów, Kraków-Bronowice, Kraków-Młynówka, Kraków-Zakliki, Kraków-Olszenica wjedzie na tor 2 przy peronie 3. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:06. Passenger train SK1 from Wieliczka Rynek Kopalnia, to Krakow Airport via Kraków-Łodzów, Kraków-Bronowice, Kraków-Młynówka, stacji Szczecin Główny, przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Opole Główne wjedzie na tor 1 przy peronie 3. Kraków Lotnisko, przez stację Kraków-Łodzów, Kraków-Bronowice, Kraków-Młynówka, Kraków-Zakliki, Kraków-Olszenica odjedzie z Krakow Airport via Kraków-Łodzów, Kraków-Bronowice, Kraków-Młynówka, Kraków-Zakliki, Kraków-Olszenica. is departing from track 2, platform 3.